bagai nyan peumilék jih adalah ureuëng nyang po bibit. Ureuëng nyang po bibit. Teukeudi bak kayée geutanyoe icok lé ticém, itiek bak lampôh ureuëng laén, dan tanyoe hana taizinkan ata nyan. Itimoh keudroe sampoe rayeuk, nyan bak kayée nyan teutap ata geutanyoe. Cuma lam agama, kareuna ka iduek lam lampôh gob, na solusi dua macam. Meunyoe kon tabayeue sewa teumpat iduek bak kayée geutanyoe, ka kheueh takoh. Jadi, hana nyang meunyeublah lam agama, hana nyang bisa meuzalimi lam agama. Maka dua macam solusi jih. Meunyoe hana ridha ureuëng po untuk tinggai bak kayée tanyoe inan, maka tanyoe wajéb takoh. Nyan ban huköm lam kitab fikih. Ha. Oh, meunyoe geuridha, maka geutanyoe pih bèk na jeuet mantong tacok hasil bak boh kayée nyan, maka undang-undang jih wajéb lé geutanyoe membayeue sewa. Nyan nyang peurtama. Jadi, peurtanyaan nyang peurtama meunoe nyang teuntang masalah bak trieng bak teungoh nyan, su po. Meunyoe ata hana meupo keu sikhan teupo, hana meupo teuma. Meunyoe po ata ureuëng blaih noe, ka keuh ata gobnyan po, mangka siblah ka blaih gob, maka solusi jih payah bayeue ongkos meunyoe gobnyan hana ridha. Meunyoe ridha hana peue, ka keuh ata geutanyoe hana peue, bah lôn lampôh lôn pih ata droeneuh cit jeuet. Nyan hana ceurita lé, nyoe mandua kriet. Masalah mandua, mandua kriet. Meunyoe mandua, meunyoe sidroe geuakai, peue na masalah sapeue man. Hana peue nyan, adak ithèe lampôh lôn cok keudroe ju keudeh mandum. Lagée pernah teujadi sahabat Rasulullah. Kan bak kurma blaih lampôh Yahudi, ya kan? Sedangkan cabeueng keudeh lam lampôh ureuëng, lam lampôh sahabat tersebut. Maka watée saát lé gobnyan lheueh seumayang, sabe-sabe geuplueng keudeh soe gohlom jaga aneuëk, bék sampoe pajoh boh kurma gobnyan hana sie, sidroe gét, sidroe hana gét. Meunyoe undang-undang lam kitab, apabila lé geutanyoe bak kayée blaih geutanyoe dan ata geutanyoe, seumeuntara cabeueng blaih ureuëng laén, nyan meunyoe huköm tanyoe tapeugah, nyan huköm salah. Nyan asai ka cabeueng blaih ureuëng laén keu ata gob. Nyan cabeueng blaih lôn bak drien, nyan bak drien lôn mandum-mandum, nyan tapula hana tanyoe. Ya. Dan hana tapeusalah ureuëng pula bak drien, sabab nyan hana geupula beuisée keudeh hana. Mai isée keudroe. Nyan undang-undang lam agama bahwa teutulis nyan di dalam kitab, yaitu Mahli, jilid 4. Ha? Jilid 4, rab-rab bak akhé nyan teutulis di dalam, menurut pendapat Al-Qalyubi neusampaikan bahwa lé geutanyoe nyang ureuëng po bak kayée droe teuh dan lampôh tanyoe cabeueng u luwa, nyan teutap bak kayée nyan milék geutanyoe. Teutapi beurhak lé ureuëng nyang ka tacok teumpat lé geutanyoe, udara ureuëng nyan, maka beurhak untuk geuyue koh. Beurhak untuk geuyue koh, katanya. Ya, maka wajéb lé geutanyoe untuk koh, meunyoe han tabi meusapeue pih gobnyan. Ya, bak meunoe tapeugah nyoe, karena mandua, mandua kriet. Ya. Jadi, meunyoe gobnyan geuridha hana peue, tanyoe pih ridha hana masalah. Nyang huköm droe, meunyoe ureuëng po blaih noe hana geuidhin, nyan han jeuet cok ata gob. Peue teuma hak geutanyoe, yue koh. Bahkan, ma mita peugah nyoe jeuet karu lam gampông, tapi nyang kitab lagée nyang geutuléh nyoe, meunyoe neupeubuet teuseurah. Bahkan lheueh tayue koh han geutem koh, jeuet koh lé geutanyoe. Pih han jeuet cok ata gob. Nyang ata gobnyan teutap peuduek blaih deh. Teukeudi tanyoe tajak koh, lheueh tayue koh bak po nyang han geutem, nyan tanyoe hana berdosa. Nyan lagée nyan nyang teutulis dalam kitab, yaitu Al-Qalyubi, yang merupakan hasyiah daripada Mahalli. Nyan lagée nyang geutuléh, jeuet koh, tapi bék phon kon laju. Tajak koh jeuet ata gob, bék. Tapeugah bak ureuëng po. Kan peureulée ka blaih deh. Peureulée ka blaih deh. Nyoe cabeueng nyang ka ipo ateueh rubong rumoh geutanyoe sagai. Dan cabeueng nyoe hana cok geutanyoe. Meunyoe tacok teutap ata bunoe, nyan hareuem. Jatah ata gobnyan. Nyoe sahabat awai nyan ban beungoh ka geuplueng keudeh lheueh geuseumayang Rasulullah, geujak piléh boh kurma nyang cabeueng ateueh rumoh gobnyan. Geutiek blah hadih, nyan ban geujaga lé ureuëng awam. Meunyoe kon, nyan ata geutanyoe hai nyak kacok ju lé gata. Nyan tayue pajoh lom bak aneuëk, tapeugah treuk aneuëk geutanyoe batat. Tuhan man, karena makanan nyang geutanyoe berikan le ata nyang hareuem. Nyang ka teujawab. Nah, jadi tanyoe bersikaplah dengan sifat nyang gét, bék menyakiti jiran. Nah, jadi meunyoe ta-eu-eu na bak kayée geutanyoe nyang ka rhot ateueh jiran, taizinkan laju. Taizinkan mangat gobnyan haleue, tanyoe pih teunang. Nyang hana peue, nyang rhot blah droe nyan saboh dua boh nyan mam nyang le-le that tiek keunoe ladôm. Bék le-le that pih neucok, kadang inoe cabeueng sikeudeh mandum boh. Itanyoe nyang blah noe pih beuna peungeurtian cit. Bék treuk lé geutanyoe blah deh hana cabeueng nyang saboh. Brat drien, brat drien gobnyan, tapi nyang pajoh boh geutanyoe mandum-mandum blah noe, bék siat nyan. Nah, itanyoe kana saboh dua boh mantong nyan hana payah pula pih, gara-gara cabeueng isujud bak rumoh geutanyoe, ka jeuet nyan, nyang laén tiek blah deh. Bék galak that pih geutanyoe ngon ata ureuëng laén, hana keuntungan rayeuk that pih. Nyang na keunong peunyakét.